Añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edificionan monumental. Ta haña atencion. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, felis djasabra. Bon bini na bo programa di Tur Djasabra Mainta. Esaki ta Beku. Beku ta programa di historia, programa di kultura, programa di naturalesa. Huntu ku nos den studio semper nos tin un invitado i awe mainta nos kolega Chon Teodora ku e amigu di tur djasabra mainta ku ta sinta na mi man robes aki no ta ei, e tin un otro okupashon awe mainta aki. Anto Jeanette e di tres stul ku ta habri einan. Tin basta dia ku nos e no por ta akinan, nos ta yam'é un felis diasabra tambe, nos ta dese'é un felis diasabra. Anto un persona ku otro dianan e ta den e studio aki huntu ku nos tur mainta ta Tio Rolly. Tio Rolly tambe felis diasabra p'e. Anto manera nos ta bisa nos hendenan den Zuid ei, Mi hendenan di Tera Kòrá, Nikiboko, bin nort, bai te Playa Grandi pa bou esei Hilda, bin bèk pa riba. I un felis dia saba pa boso. Anto, naturalmente nos no ta lubidá nos hendenan pafó e frontera di Boneiru ku ta sigui nos serka i aleu, ayá hopi mas aleu for di e frontera. Pero awe mainta nos tin un invitado huntu ku nos. Sorry Feliciano, mi yama bo bon dia. Ah, por bes ta, por bes. Bo no tuma e cosa na malo, no? No. Ok, bon. Anto nos tin un invitado ku nos den studio. Nos ke yam'é un bon bini. Danki pa abandoná su kama. Sa mi ta bis'é na e pasobra nos ta sali for nos kama, pero tin hende dja sa mainta. Ok, Betty. Feliciano ta bisa mi cos ta na camino, stand by. Nos ta tende telefon ta ring, nos sa cu ya sa mainta ora cu telefon ring den oranan aki, tin un persona ta yama specialmente paso e mester haña un link, así que Feliciano bisa unda e ta bay scucha, unda e ta bay mira nos. Nos tin hunto cu nos den studio señor Albert Crestian of si bo bisa Abito o Abitu. Mi ke bai tende pa oyente pa nan sa ta ken nos tin den studio nos. Felis dia invitado. Bon dia oyentenan, bon dia Ubaldo, bon dia piloto. Pa mi ta un honor y un placer. Mi ta kere segun mi pa di prome bia den e programa Beku. Mi nomber ta Albert Abitu Christian, tiene ta bisa Abito tambe pero ya esei ta importante. Rubiano of Si, si, papiamento tin kaminda nan ta usa e u, tin kaminda nan ta usa e o. Anto pa mi ta un placer di por ta ei pa nos bai intercambia di e topico pa loke ta trata celebracionnan rumbo pa e dia grandi, 30 di april, Dia di Rincon. Si. Asina e abito manera bo bisa mi mi laki e o a u pa bo mes bisa paso awe mainta ora mi ta saliendo fe kas mi bisa bon ta ki mester bisa abito o abito despues mi di ya te mes tin bisa anto tur dos ta oke tur dos ta oke mañan ta un dia grandi Pa Boneiru ta un dia ku lo mi ke bai kòmbersá un tiki ku bo pa nos sa kon la originá e outor pasobra bo mes sa semper tin hopi vershon di kiko kon kiko pasa kon kiko a kuminsá bon pero nos ta bai na e roots abo ta djei den bo ta einan bo ta abo por papia di dje dia di Rincon kon Ken el a kon la kuminsá? Laga nos kuminsá ku e parti históriko, Ubaldo, pasobra Rincon ta e promé bario establesé. Rekonosé tambe konforme tur e reglanan pa loke ta trata un bario. Hopi bia bo ta tende di bario, pero yo hende no sa òf no ta bai puntra nan mes ta kon bo ta hasi yega na un bario. Kiko ta nifiká un bario? Un bario no ta simplemente un grupo di hende ku a bai biba den un área. No, esei no ta un bario. Anto Rincon na dado momento ora cu spañonan a yega ya caba indjannan tabata biba den Rincon y alrededor di Rincon. Nos conoce cueba di indjan, indjannan tabata frecuenta Onima, nan tabata drenta na Spelonk, nan tabata na Fontein, nan tabata na Bronswinkel, den Slagbaai, den Washington, na Gotomeer, pasobra eynan nan tambe dospos Kaminda ku tin awa, tin bida. Anto kaminda ku tin bida, tin hende. I animalnan por sierto, pasobra awa ta bida. Anto tur hende, tur animal mester di awa pa nan biba. Kemey nan a keda biba einanan, pero e tempu e Rincon no tabata un bario, pasobra Ta un grupo di hende tabata biba, nan tabata move bai Venezuela, bin bek, bai yag, bin bek, bai piska, bin bek. Pero na dado momento ora spañolnan a yega, nan a yega ku un grupo mas grandi di persona huntu ku e indiannan, anto e nan a establesé den Rincon. Anto aki kuater aña nos ta bai selebrá sinkushen aña ku e spañolnan a establesé einan i nan a kuminsá organisá nan mes komo ser humano, komo hende. Anto e organisashon ta nifiká, por ehèmpel, nan a bin ku nan religion, religion katóliko a drenta e bario. Nan a bin ku nan kustumbernan. Nan a bini tambe ku nan sosiedat, manera ku nos tin te ainda den Rincon Sosiedat de Antonio de Padua, ku a bira un organisashon ku awor aki tin mas di nobenta aña segun mi di eksistensia. Nan a bin ku nan nan a traha un un misa, no ta no no ta e misa ku tin awor aki katoliko den kurason di Rincon, den sentro di Rincon, pero ta mas o menos den área di di Paramira, Seri Flor, Einan tabata tin e promé misa den Rincon. Kemey den e estilo di e tempu ei, nan tabata tin nan sosiedat, nan tabata tin nan misa, nan tabata tin nan sentro kaminda ku nan tabata reuní i nan tabata uni i interkambiá di planesnan kiko nos ta bai hasi ku e isla aki, kon nos ta bai goberná e isla. Nan tabata tin enseñansa. Pa nan muchanan, so tabata tin mucha tambe tabata nase e tempo ei, muchanan mester edukashon, mester formashon. Di mes nan ta di Europa, anto e edukashon fe tempo ei kaba tabata bin di Europa, e influensha tabata tei fe tempo ei. Nan tabata tin nan santana. Pasobra ora hende muri, bo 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 laga hende bentá kon ku ta, bo bo dera hende unda ku ta, nan a kuminsá organisá. Anto semper bai bo tabata mira awor ki tin na kaminda ku tin misa, tin skol i tin santana. Nan tabata tin un struktura. Anto ora ku bo ta kumpli ku tur e eksigensianan ei na dado momento bo ta haña e derecho di ta un bario. Anto asina ei dor di e spañolnan, anto e bario a forma for di e tempo ei, kasi sinku shen aña pasá. Anto e Rincon a bira un bario, e promé bario di Boneiru. I te hasta nan ta bisa e promé bario di Antiena Hulandes, pasobra na Kòrsou, Aruba, e islanan ku mas hende tabata biba riba dje, pero nan tabata biba. Nan no tabata organisá kompletamente i kumpli ku tur e eksigensianan manera na Rincon sí. I te na dado momento ora ku rei i reina di di Spaña ta duna opdracht tambe pa e spañolnan ku tabata taki pa for di Rincon nan goberná e isla. Ta p'esei nos komo rinconero ta sumamente orguyoso di e dia di Rincon i sumamente orguyoso di ta un rinconero i mi ta kere Ubaldonan tambe di Tera Kòrá pasobra dise ke nos ta bin riba e parti ei tambe ku a sali di Rincon i a bai establesé na Mundu Nobo ku despues a bira Tera Kòrá ke mende e sanger rinconero. Eigenlijk Ubaldo tambe ta un rinconero. E na tera kòrá tambe ta rinconeronan ta. Por eso nan manera no chikò. No chikò su ora ta konta esei. Si. Anto bo ta mira tambe e relashon i e karakterístika di e rinconeronan banda di hendenan di tera kòrá. Anto e drive, e motivashon, tur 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 e e aspektonan ku Rincon tabata tin, bo ta mira nan bèk den Tera Kòrá. Anto asina e tempu ei Rei Ferdinand van Aragon i tambe Reina Isabella van Castilla di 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 España ta duna opdracht, ta duna e tarea pa goberná e isla, eksplorá e isla for di Rincon. Anto e rinconeronan ta broma tambe ku den pasado Rincon tabata kapital di Boneiru. Nan no a nombr'é komo kapital pero for di ora bo haña e opdracht pa bo eksplorá i goberná un isla den e époka ei for di un área òf un distrikto, Ta kapital bo ta. Ke meni e tempu ei nan tabata goberná. Despues spañolnan a bai, nos konosé historia, inglesnan a bin, inglesnan a bai, fransesnan a bin bai, hulandesnan a bin bai, despues hulandesnan a bin, nan a keda i Bonaire a bira un kolonia di Hulanda. Aki rato nos lo bai tambe den e aspekto di e rinkonero su karakterístika di unda esei a bin. Nos a bai mesora over riba e dia di Rincon i e nòmber Rincon. Sí. Esei un piesa masha bunita mes tambe di Festival Canto Cancion Crioyo a sali ganador caminda cu den e piesa ei nan ta describi di unda e nomber a bini. E piesa ta un piesa masha bunita mes e compositornan a busca y nan ta bisa bo Rincon ta e spañonan a yam'é Rincon ta un palabra spaño e ta y e ta nifica un huki Of den un kobá meimei di poko seru. Pasobra e tempu ei tabata temporada di piratanan, Pirates of the Caribbean. Tur e paisnan grandi di Europa tabata bini abou en buska di oro, en buska di plata pa nan enrikesé nan paisnan na Europa den west. Anto nan a bin Boneiru tambe bin buska. I ora nan a yega, nos a kòrda tambe Colon a bin ku e tres barkunan Santa Maria, Nia i Pinta, i den pariba nort di Rincon tin e seru tambe ku yama Santa Maria. Tin Santa Maria, tin San Fuego, pegá ku Mangasina di Rei. Anto ta netamente nòmbernan spañó ku ta relatá na e piratanan di di España. Anto tur e piratanan ei, tur e lidernan ei A keda den Rincon, a eksplorá e e isla. Alonso de Ojeda, Americo Vespucci, Diego Colon, ku ta ruman òf ta primo di Cristobal Colon, tur tabata te einan. Anto nan a bisa, No, akinan nos a establesé, pasobra e ta den un kobá. Anto nos a subi riba seru, anto nos a mira e otro piratanan, anto e ora ku nos por prepará pa bringa kontra nan, pa. Pa nan no kita e isla fo'i nos. Ku bo por observá fe unda ku bo. Korekto. Nos por bai den e kobá i skonde pa nan, pero nos por subi riba e serunan tambe rondó di e bario i mira djaleu ora nan ta bin pa nos prepará pa kombate, pa guera. Anto ta djei nan e nòmber a bin, anto Rincon ta nòmber spañó, e ta nifiká un huki. Den un huki, den un kobá, manera un krater asin. I ora bo para na Altamira un yo, bo ta mir'é duidelijk, e ta den un manera un krater, manera riba luna. Anto einan tambe ta e parti mas bieu di Boneiru. E parti di Boneiru ku promé a bin riba laman. Ora bo bo bai studia kon Boneiru a a a bin riba laman, einan bo ta haña formashon, nan ta yama e Washikema Formatie, formashon di piedranan ku ta mas di kuarenta, sinkuenta miyon aña pasá. Anto bo ta mira. Ke men di, na dado momento e bario a sigui krese, anto nos a bin bira kolonia di Hulanda, anto bo ta tin Reina Wilhelmina, despues a bin Reina Juliana, anto na momento ku Reina Juliana a tuma trono over, anto Reina Juliana ta hasi aña 30 di april. Anto e rei a bin henter e asuntu di Dia di la Reina of Aña di la Reina. Anto e tempu ei a bin ku tabata pone eseinan disponibel, anto tur bario tabata organisá Aña di la Reina. Na dado momento Juliana no tabata tei mas, el a baha komo reina, a bin Beatrix. Beatrix ta hasi aña den yanüari, pero el a disidí di mantené e 30 di aprel komo aña di la reina pasobra ta aña di su mama. Sí, ta hasi aña la a keda selebr'é. Ora ki Rei Willem Alexander bira, a bisa, No, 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 ami si ta 27. Ami ta hasi aña 27, nada di haber ku mi wela su su fecha di nasementu. Ta esun di mi ta importante, 27 mi ta selebrá. Ta bin henter e diskushon kiko nos hasi ku dia di Rincon, ku ta dia liber òf no ta dia liber. Anto e ora ei den Rincon tabata tin hopi aktividat. Riba 30 di april. Ami ta corda nos a lanta, ami ta di di mi mi bouwjaar ta di seis ocho. Nos a lanta den Rincon y den jeugdhuis. Mi ta bisa centro di bario pasobra e tempo ei ta jeugdhuis e nomber tabata ta. Tabata tin mas hopi actividad mes. Weganan pa mucha, actividad pa hende grandi henter dia. Subi pali seba, bula den saco. Kana ku batata den den kuchara den boka, kore garoshi, hunga malbo, peiku, trom. Bula den saku. Bula den saku, kome buskuchi, bo tabata haña pan dushi ku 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 limonada, ku buskuchi, henter dia nos tabata keda masha masha dushi mes. Na dado momento e aktividatnan a kuminsá paulatinamente a kuminsá bai atras i nan a kuminsá kaba na nada. Tabata tin na sierto momento promé ku den dekada ochenta, promé ku 89, ku Aña di La Reina no tabata tin su nifikashon mas. Práktikamente nada no tabata sosodé den Rincon. Tur hende tabata tuma e dia kon un dia liber pa nan keda kas, laba paña, Drumi, sosegá nan kurpa. Di mes tin dia di obrero promé di mei, dos dia liber. Na promé di mei si nan tabata bai fiesta dia di obrero i despues bai trabou bèk. Anto tabata tin diferente hende den Rincon ku a kuminsá bisa, ai no, 30 di aprel e tin su nifikashon mas, un tin praktikamente nada den bario, e dia bira un dia laf, mester tin algu. Anto señor Broertje Janga, ku ta un persona hopi inventivo, hopi kreativo, ku tur sorto di idea, nos a mira diferente proyektonan tambe ku dor ku e tabata den polítika, nos tin ku bisa tambe polítika a hunga un ròl sumamente importante, tantu positivo komo negativo, pasobra ta tin e lucha tambe entre koalishon i oposishon en kuanto ku selebrashon di e dia, pasobra ta tin hopi polítiko na Boneiru ku no tabata mira nada nada den dia. Broertje Jan na dado momento a bira te hasta nan a yam'é Don Verstaan. Anto tin ora den bida Ubaldo bo tin ku bira Don Verstaan pa bo logra bo meta, sino Nan ta, nan ta kibra bo. Sí. E nan ta bin ku tur sorto di argumento. Dikon no? Sí, dikon no. Nan ta bisa no, ban purb'é, wak kon ta bai. Enton si e no bai, nos tin ku mira plan B, un otro un sistema pa tòg e bario i su hendenan gosa di e dia. Ora e broertje Janga. For di principio di ochenta tambe cu e tabata den gobernacion, pasobra Broertje Janga tabata lider di POB, anto nan tabata traha hunto cu UPB, e tabata ventila e idea, sho nan nos tin cu haci algo. Dicon nos no ta cuminsa cu un dia cultural, haci algo di cultura, cultura ta nos identidad, laga nos expone con nos hende grandinan, nos mayornan a biba antes, nos. Welanan, welonan, ku nan a biba den Rincon antes. El a pero kada bes e kontrikantenan, einan bo ta yega e parti politika atrobe, tabata, no, kap, no. E dia ei, manera ku bo ta present'é señor Janga, e ta trese divishon den komunidat, e ta trese diskriminashon entre Playa i Rincon. Anto nos tur konosé señor Janga su forma di trese kosnan dilanti, pasobra den den e presentashon ei mes e ta hinka parti politika aden i e ta ataká bo politikamente, anto tabata trese i tambe parti chistoso di di Broertje Janga e ta trese padilanti. Shownan di blankunan di playa ta kontra selebrashon òf kontra e idea, anto asina e kos a keda bai bin, el a keda persistí. Anto na dado momento Ora ku na 87, 88 tabata tin e koalishon di DP, POB, anto el a bolbe drenta gobièrnu, el a bolbe bin ku e idea atrobe. Anto di mes e ora bo tin mayoria den Eilandsraad, e ora e koalishon tin mas poder, oposishon a keda kritiká no, dikon dia ta divishon, ta diskriminashon, bo ta isolá Rincon. Al kontrario, mester organisá algu pa trese barionan huntu en bes di hala e barionan for di otro. El a keda para riba i el a mustra nan tambe tur su ideanan e tabata usa. Por ehèmpel un Altamira, un yo. Un proyecto. E tanki di awa na Playa Grandi, cu tambe tabata un proyecto cu el a inicia pero nunca e no a logra. Stadion di Rincon, Mangasina di Rey, cu el a cuminsa e cu su famianan mes cu restauracion hopi tempo pasa pasobra Mangasina di Rey tabata decaí, deplorabel. Asina el a haci uso di tur su abilidadnan, su ideanan, su proyectonan cu e tabata tin y tambe politica den e caso aki pa toch keda push pa e dia bira realidad y e tabata pone e otro un banda tambe caminda cu aña di La Reina no ta nifica nada nada mas, yo no ta sinti nada mas pa aña di La Reina. Anto na 89, anterior ei for di di principio januari a caba den tur e discusion el a cuminsa bisa no no e aña aki si nos ta bay organisa e prome dia cultural di Rincon. El a cuminsa ventil'é y expres'é mas riba custumbernan di antes, e parti cultural, e parti di nos folklor, cu nos a bay haci un exposicion den henter Rincon, no den centro di bario so, e kier hacié grandi. Anto caminda cu ta invita hendenan di rond mundo, vooral nos rumannan, hermana islanan Corsou, Aruba, Isla Riba, pa bin celebra cu nos y bin mira con nos a lanta den Rincon, den cunucu. Nos a biba, tin un lema ta bisa biba di naturalesa, e tempo ey si. Nos a biba di naturalesa den Rincon pasobra naturalesa ta hopi amplio, anto di naturalesa bo ta saka kultura. So bo ta hasi uso di di yatu, bo ta traha trankera, palu, bo ta karbon, bo ta kima kalki, bo ta hasi uso di naturalesa pa bo realisa kultura. I tambe e kultura ta bira bo kustumber. I di bo kustumbernan bo ta bin kuminsá ku músika, kanto, baile, ku ta bira bo arte, ku ta bira bo e parti folklóriko. Oral músika i baile a haña un lugá hopi prominente den e selebrashon, pasobra tur hende gusta balia, e parti ambiente, parti festivo. Anto tur e konei el a bai pone huntu, anto presentá esakinan, bai radio, presentá nan, presentá nan den Eilandsraad, papia ku Bestuurscollege, mi ta kòrda e tempu ei Bubui Cicilia tabata deputado pa POB huntu ku Neto Melan, señor defunto Neto Melan i tambe Marialva Soliano ku tabata deputado pa DP, nan tabata den koalishon. I el a keda ventilá, keda konsehá, keda trese padilanti, shona e ta un bon idea, laga nos bai hasié. Anto no solamente el a bin ku e dia, pero tur e kosnan ku ta rondoná e dia, por ehèmpel e bandera, tambe e eskudo. El a pensa riba un himno. Anto ora ora ku el a haña sierto hendenan di komunidat di Rincon mes i tambe henter Boneiru i hendenan di gobièrnu mei pa loke ta trata e dia, Despues a bia e parti di bandera. Otro problema atrobe, pasobra si ta ki Rincon ta bai hasi ku bandera. No, ta Boneiru tin bandera, Hulanda tin bandera, kiko un bario ta hasi ku bandera? Ta ridikulo, e no ta klòp. Nan mester a bai buska konseho serka ekspertonan pa Por ilustrá tambe e nesesidat di un bandera, e nifikashon di un bandera. Awe nos a mira Tera Kòrá ku su bandera, Antriòl ku su bandera, Nort Saliña ku su bandera. Anto e rei el a bai serka señor Frans Boy, tabata hefe. di Departamento di Cultura y el a sinta, nan a papia. Mi tin cu bisa tambe cu nan a lanta Fudeco prome cu e Dia di Rincon, pasobra Fudeco tabata tey prome. Fudeco ta hopi mas prome, ta e Fundacion Deporte y Cultura cu tabata organisa masha hopi actividad mes den Ken ken ta Rincon. den Fudeco e tempo? E tempo ey mi ta corda Bruce Yanga tabata den, mi ta corda tur e personanan fo'i Bruce cabes. definitivamente ta e autor di Dia di Rincon. Si. Ke men niun hende mas ta ta einan of. E tabata tin un team rondó di dje, pero te atrobe dor di su posishon den komunidat, tur e trabounan ku el a hasi, e tabata sali dilanti. Dilanti, ok. Feliciano ta tin, no, no, ok, dal un kofi rapidito. Si, si. No, mi ta tin niun hende. Nos tin por ehempel tambe manera señora defunto Carmen Gulu, nos tin meneer Santiago, tabata tin diferente hende cu a yuda Veronica Mercer na principio di Dia di Rincon. Henter un grupo. Ku a sostené e idea na Rancho Don Pedro a bin ku e idea pa einan hasi e sentro. Mi ta kòrda señora defuntu tambe entretantu Shita Trinidad ku tambe ta parti di su kunuku tambe un rinkonera de pura seba ku kurason, pashon pa Rincon ku su deklamashonnan ku su historia si si persona markante. Di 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 Rincon ta famia di di mi mamanan. Anto parti di su kunuku e tabatin un kunuku grandi einanan di famia Finis te ainda señor Douglas Finis ta biba pabou di di Rancho Don Pedro einanan ku tambe ta parti di kunuku. Danki Dios bo menta nomber di Douglas pa un saludo p'e mi no a lubida loke nos a papia stand by. Anto Pero el a tuma e desishon, e di nan, ok, e tambe a yuda i el a pasa parti pida di e kunuku, di e tereno, anto e ku por a realisá e sentro di Fudeco na Piedra Pretu ei i tambe a traha henter e monumento ku tin na Piedra Pretu ku e nòmber di tur e tokadónan di barí, pasobra ta einan na na Seri Flor ei den su bida einan na Piedra Pretu nan tabata toka barí ántes den fin di aña i kaminda ku pastornan katóliko tabata kontra i nan tabata bin kore ku hendenan manda nan kas anto a bisa don ta un fiesta di diabel anto te ku e Seri Flor ei a e nòmber Seri Diabel. Pedro, Rancho Don Pedro, bo a menciona Rancho Don Pedro, di ken e Rancho Don Pedro ta? Awor ki di Fudeco. Di Fudeco. Si, si. Na Shita Trinidad, famia Finis nan a pasa over pa Fudeco, nan a haci e centro y eynan nan e actividadnan tambe tabata tuma lugar, nan tabata tin nan kantoor. No ta di Bruce Yanga ta tanto, bo bisa ta un herencia di Bruce Yanga, ni nada de. No, no, nan a pas'e pa Fudeco por a haña un centro, si. Mi ta kòrda bon pa por a organisá aktividatnan i ora ku a bini ku e festival Kanto Kansion Krioyo ta na Rancho Don Pedro el a inisiá tambe. So esei a kuminsá despues. So promé ku eseinan tabata tin un festival di kanto di simadan, simadan mayó. Anto ta e ritmo tabata ritmo di simadan. Ke meni tur e partisipantenan bo ta Usa e ritmo di simadan tin diferente, laat nos bisa, forma di e ritmo di simadan, anto bo ta bin ku bo propio komposishon. E letranan ta kambia, pero e ritmo ta keda e ritmo trankilo pa bo wapa simadan. Esei tabata e e idea. Anto Esun ku presentá e komposishon mion riba e ritmo di simadan esei ta sa ta sali e ganador. Pero despues nan a adapt'é i nan a kuminsá ku festival Kanto Kansion Krioyo. Anto mi ta kòrda ta señora Molina tabata e promé ku a gana ku mi ta kòrda e. E composicion foi cabes pero e ta canta cu nan ta dal un keiru den Rincon anto nan a pasa diferente di e e barnan Sally Molina defunto tambe pa y ta esey tabata e prome cu a sali ganadora. Un oyente despensa oyente bon dia bo ta den aire. Ah bon dia feliz dia sabra. Mor bon dia. Si si mi kier a puntra a Bito cu. Nunka nan no a pensa di traha un di un buki. Foi dia ku el a kuminsá ku nòmber di tur hendenan ku a ku ta ku ta di prinsipio. Foi komienso di e e festival Canto Krioyo e e ganadornan tur nan nòmber den e buki. Ke men tur ku nan te te ku ta te te yega te ku e aña aki òf bankuet ter ku nan hasi un tantu aña ku nan a selebrá anto nan por saka e e buki ora. Mi sa ku nan ke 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 di ku nan tin e idea den nan kabes pa hasi. Tokante un buki ku. Mi ta kere tin sierto personanan den Fudeco i personanan ku a sostené e idea for e prinsipio i ku a keda te dia djawe ku a registrá hopi di e susesonan, e akontesimentonan pa loke ta trata Henter e dia di Rincon y tambe en particular e Festival Canto Cancion Crioyo. Y mi tin cu bisa cu ami ta miembro di e comision Cinco Aña Rincon y hunto cu Fudeco ya caba nos a cuminsa sinta y papia y wak con e proximo añanan cu ta bay bin conhuntamente kico nos por haci pa e parti di skibimento di buki, hasi filmashon, e parti di registrashon, investigashon, pasobra den Rincon tin asina tantu historia, pero nos ta ripará si ku poko ta esunnan skibí. Tin hopi informashon, hopi historia, pero ta historianan vokal, pero pa skibí anto bo tin ègt bo tin ku bai sinta buska den archivo anto pa bo registrá i pa loke ta trata. Despensa Bito tin un oyente. Oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia Bito ku Bubu, akinan ta Maria Alfa. Maria Alfa kon bai? Bo, mi Kontento kier a di tende bo rekorda stem. Habito. Kòrda riba Nico Santiago, ta un hòmber ku ta hopi esensial ku a firma e besluit huntu ku Broertje Janga di Dia di Rincon. Sí. Sí, Dios mi kier a just rekordá, pero rekordá ku Nico Santiago tabata pará na Sí, m'a cuna menciona awor ahí. di Dia di Rincon. Sí, sí. Amen. Bon, pasa un dushi dia. Sí. Mucho danki pa aporta con e pida ahí. Sí, Pero, danki. a Bito menciona. M'a menciona meneer Santiago. Mi bisa Nico, pero mi bisa meneer Santiago ta Nico, mi ta kere men cu tambe ta un meneer di mil campaña cu for di principio Tabata tei den banda di Bruce Yanga, Bubuy Sicilia, Carmen Gulu, eseinan ta mi ta kòrda ku ta e e pionernan bo por bisa ku e pilanan ku a karga i a lucha pa realisá e dia kontra tur e kritikanan, avalancha di kritikanan ku a bini den den direkshon di e selebrashon di Dia di Rincon. I Marialva ki mes e ta pro of e ta kontra? Marialva ta pro. Marialva tabata den politica e tempo ei. Marialva tabata deputado pa DP hunto cu Neto Melan y nan tabata na fabor di e dia. Oposicion si tabata fuertemente contra. Ta asina e bida ta. Nunca bo ta haña tur cos riba e mesun liña y lo no ta bon tampoco si tur cos ta riba e mesun liña di biaha. Semper bo mester tin un tiki aya pa pa bo busca e mei mei pa bo cana. Si, si. Y mi tin cu bisa Por ta e zona straño, pero e tempo ei ami tambe tabata den activamente den den politica na 89, pasobra ya caba mi a cuminsa cu campaña pa e eleccion di aña nobenta. Anto e tempo ei hunto cu Tontje Nicolaas, Arthur Sealy, Dei Schermer, tambe nos a cuminsa vigila tur e desaroyonan ei. Bo ta den pan? Sí, mi ta mi ta ke men di mi ta mi ta kòrda pasobra straño ke e ta zona straño bo ta bisa no e kos ei ta ta imposibel pero ya e tempo ei mi tabata den politica kaba nos ta kampañando e tempo ei na 89 prome dia di Rincon anto na 90 tabata di elekshon anto ami tabata number kuater riba e lista di Partido Akshon Nobo. Paso di nos amigo di Tera Kora Raymond Yanga tambe tabata miembro di pan no? Sí. Hunto ku Toiche ku Arthur Phillips. Ya, ta bon ku a trese pida awor aki dilanti. Sí, Awor, mi ke sigui bai prome ku mi wanta na Rancho Don Pedro tòg. Pasobra ta tin hende ku ta un bia hende ta bisa Rancho Don Pedro ta di Bruce ta un pa traha kos einan pasobra ora ku Bruce ta den koma e kos ta keda riba einan Bruce ta keda ke kos. Kon e kos ei ta keda? Bo bisa ta Fudeco. Si, Fudeco e atrobe e konfushon pasobra ta Bruce Fudeco ta Bruce, Bruce ta Fudeco. Ke men di ora stadion di Rincon tin e mesun problema. Aktualmente ku mester a renoba stadion ku mester a. Un oyente? Ok, oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia, lo mi kier a trece dilanti cu corda riba Miguel Pourier, Minister Miguel Pourier cu ta un rinconero di pura cepa y e cu Broertje a sinta hunto den e e cos den e idea di Dia di Rincon aki y a sigui yuda Broertje y fortifica Broertje spiritualmente y cu idea ta p'esey e ta e padrino di Dia di Rincon. Esta bon no. Mester ta un podia e hende ku ta bisa ku si ta. Miguel podia ta ta mi hefe. Dus mi mi sa ku e ta un hende hopi dediká pa motibu ku ora ku mi a drenta duana un palabra Miguel podia a bisa mi, mi tin konfiansa den mi bonerianonan. Bai abou, pasobra ora mi mester a mèldu serka dje, kaminda e ta sinta di ku mi bai abou, tur hendenan ku bo haña den wak lokal ei ta bo kolega, ta bo mester skohe ken ku ta bo amigu. Sí. Asina ei. Sí, sí. Kolega bo tin, amigu bo tin ku wak ta ken, ken ta ken. No, mi ta, mi ta danki na na Ermin. Ku ta bisa no, mi ta bisa tambe ku tabata tin hopi hende envolví i ku a yuda pa realisá e Dia di Rincon. Naturalmente ta Broertje Jan a sali padilanti. Anto Miguel Puriey sigur tabata un di e figuranan markante komo minister sintá pa Antias. Mi ta kòrda Franklin Christian tambe tabata minister e tempu ei pa asuntunan di desaroyo na Kòrsou, pa Antias. I komo boneriano, rinkonero de pura sepa, tambe nan tambe a kontribuí pa pa yuda atrobe riba e nivel polítika, riba e nivel di gobernashon di Antias general i tambe pa loke ta trata gobièrnu lokal, gobièrnu insular. Pero Bruchi Yanga ta e e laat mi bisa e tata spiritual anto ku akinan a keda Primi, primi pa e dia por a bira un realidat. I manera mi tabata bisa, Fudeco ta bruchi yanga, bruchi yanga ta Fudeco. Mesun situacion tabata tin cu stadion tur e temponan i awor aki cu mester a drecha stadion pa weganan internacional a tuma lugar na Rincon tambe e discusion ta bin of e pregunta ta bin, bon, ta di ken stadion ta? Ta di Broertje? Of ta di Fudeco, of ta di gobierno, pero ya, ta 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 mes un un situacion. Si, awel ta ta pa e motibu ei mes mi mi kier a bai muchu duru direct, mi di laga nos cana un tiki prome cu mi bin ke pidi pasobra ta ta cosnan cu ta biba rond di nos, bo ta tende esaki, bo ta tende esaki, hende ta acerca bo, hende ta papia cu bo tocante di e cosnan aki, anto e pidi como a menciona mi ta acorda un tempo ta tin un situacion no masha. Alentador kaminda un grupo ta pro un grupo ta kontra aya na Rincon tokante e asuntu di di Rancho Don Pedro ei ke tu bai anto mi ta kòrda mi ta bisa ya anto kos ka bai te den prensa a bisa ya pero un mes ta asina un mes ta asina sinta papia Solushoná sigui E asuntu padilanti. Ta p'esei ma ma puntra no ta ken ta e outor ken ta Bruchi Yanga ta sali dilanti pero ta tin un un Tin un team su tras si. Anto hopi bia bo ta den kombersashon asina bo ta lubida un nomber. Sigur sigur Anto tin bia hende por tuma bo na malo bisa si na mi bisa ta Bruchi pero tal i tal tambe ta ken tambe hasi kiko ken tambe esei lo bo keda haña semper. Bo ta haña semper i Esei ta e, laga bisa, e bunitesa tambe di e programa, ta un programa live i e hendenan di Rincon ku a para na kuna di e selebrashon di Dia di Rincon, nan por yama tambe si nos lubida kualke persona òf kualke akontesimiento pa yama i duna e informashon korekto i asina pa tur e radio eskuchasnan tambe por haña informashon korekto di unda e dia sali, ken a bin kuné, kon el a kuminsá. E atrobe e no a kuminsá. fácil, sin ningun problema. El a kuminsá ku basta diskushon, el a kuminsá ku basta problema ku atrobe un grupo pro, un grupo kontra. I e parti polítika atrobe a hunga un ròl i den Rincon tambe bo tabata tin e diferente partidonan ku nan miembronan ku nan miembronan tin ta pro, Tin ta kontra, esei ta masha normal. Men di tur hende konosé, esunnan ku konosé historia, esunnan ku a bin biba na Boneiru último añanan ku no konosé Rincon, no konosé historia di Dia di Rincon, nan ta bin pa pa festehá. Anto tin di nan ta bin tambe pa kome, bebe, wapa simadan. Nan un ta interesá nan e kultura. Di Boneiru, e kultura prinsipalmente di Rincon, e eksposishon. Pero na momento ku el a kuminsá esei tabata e puntonan si riba agenda. Kon nos ta bai presentá e kultura boneriano di Rincon? Si, na e bishitantenan ku ta bini. Nos rumannan di Kòrsou, hendenan di Hulanda, nos rumannan di Aruba. Kon nos ta bai ink'é den otro? Oyente, bo ta den aire. Bon dia. Bon dia. Ta mi mes atrobe, Ermin. Ermin. Mi kier a. Bon dia. Mi Mi kier a pone aserka ku e dia a kuminsa bèrdat ku su kosnan ups and downnan, pero señor Yanga tabata un persona hopi spiritual i e Fiesta a tuma lugá, bo no ta ta haña señor Yanga mes den kaya. Nos tabata sintá na Don Pedro, nos tres kuater, ta hasi orashon pa tur kos kana bon i el a resultá. I p'esei tambe e promé aktividat mester ta un santu sakrifisio di misa. Bei deze nos ta invitá tur hende riba e djadumingu aki pa pidi pa Rincon i pa tur kos kana nèchi. Masha masha danki pa e informashon. Mi sa ku Jefrouw Ermin tin bon informashon pasobra Sigur sigur. nos nos Rincon Uní tin un pida historia grandi den nos parti di tera kora di loke nan ku nos a hasi anto e sa bon bon ku nos aki a apresiá masha masha tantu loke ka pasa. E piel di sababa ku a muda di tera kòrá di Di Rincon bai Tera bai Kòrá. Tera Kòrá pa nos a traha un pedestal i pone historia di Tera Kòrá riba dje. Dus semper ta bon pa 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 historia pa bo papia di loke nan ku a tuma lugá. Anto nos no por keda sin papia di dje. Pasobra hopi bia e hende ku ta ta sigui e kosnan ta bai únikamente pa e selebrashon, e manera ku ta bisa e fiesta, kome bebe wapa, pero tin muchu mas ta kana dilanti esei. Anto semper un hende kisas ku a hasi algu ku a duna un man e tambe ta skucha bon, nan ta bisa ku mi tambe hasi un kos. Anto ta tin e grupo ku a pusha nan ke p'e kos un lugá, pero ei den mes pegá ku kas mes tin hende ku ta ku ta di akuerdo. Sí. No, ta asina ta i señor Max Santiago tambe ta un di e personanan markante pa loke ta trata e parti folklóriko, e parti musikal. Max ku su su kasèt, ku su tape recorder nan a kuminsá graba gruponan den seku, gruponan di Simbandang ku tambe henter e parti folklóriko Max a kontribuí en grande. I pa pa biniendo bèk riba e parti pa loke ta trata e parti di sirbishi, parti di misa, en bèrdat Dia di Rincon ta habri semper ku e misa. Mi tin e programa tambe schema mi dilanti, mi ta bay pasa rapido door di dje, seis or Spierta Rincon, ocho or Santo Sacrificio di Misa pa gradici Señor pa e dia y tambe pa tur cos cana bon y mi tin cu bisa 34 aña largo tur cos a cana sublime. Ku bo por bisa bai bin henter dia miles i miles di hende den Rincon ku kos di bebe, ku kos di kome, ku muzik wapa simandan nunka no tabata tin te asina leu ku ami ta kòrda ningun insidente ta kosnan chikit chikitu pero nada grave ke manera laga nos spera ku e aña aki tambe nos a resa pidi Dios pa tur kos kana nèchi Sobra nos tin e sintimentu komo rinkonero ku e aña aki ta bai bira un dia di rincon. Mi ta kere ku ta bai kibra tur rèkert. Pasobra bo ta bo ta sinti e dia ta bai bini, e ta bai bira algu grandi. Tin un vibracion tremendo. Si, e ta bo ta sinti suela cuminsa trel caba. Tin un tin un cos na caminda, un cos grandi. Nuebor nos a hisa bandera y despues tin e desfile cu gruponan uniforma ta sali di Plaza Nolly Celestijn y ta cana bay Plaza Commerce manera semper. Dies or ceremonia oficial na Plaza Commerce. Dies un or presentacion riba tur tarima, tin diferente tarima, stagenan caminda diferente bandanan musical crioyo lo bay haci nan Presentashonnan durante henter dia. Dos or, Parada di antaño, E parada ei ta esun mas importante kaminda ku ta bai desvelá i ta bai eksibí i presentá e historia, e kultura di Boneiru i di Rincon en partikular. Despues tres or, Simadan di Rincon, e simadan tradishonal. Mitar i sinku, Parada di folklor. Nuebor, Parada di Union, eseinan e ora ei tur hende por join, tur hende ka bini, tur e bishitantenan brasa otro, gosa, esei ta e simadan ku nan ta bisa, laga e simadan lora rònt Rincon, esei ta keda lora, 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 mas di dies bia, anto diesun nor e ora ei tin bulament di kandela, semper den e parti nort di Rincon tin bulament di kandela, pa ilustrá tambe e selebrashon di San Juan i San Pedro ku nan ta selebrá den luna di Juni. Ke mende ta esei ta e programa. Anto pa mi bin bek riba e bandera awor ei nos a menshoná. Prome ku bo sigui bai Abito, no no sa pero pa e pa e e oyente anto Plaza Nolly Celestijn, Plaza Commerce. Unda ta Plaza Nolly Celestijn i unda ta Plaza Commerce? Plaza Nolly Celestijn ta pariba di Misa Católico di Rincon. E misa grandi cu ta situa den curason di Rincon. Asina bo drenta na Rincon, bo ta haya busto di Julio Abraham. Ora bo lora links af, pa bo bai drenta Caya Minguel Pourier. Awor nos a menciona Minguel Pourier y door di su asistencia y su participacion den lantamento di Dia di Rincon, el a bira tambe e padrino di Dia di Rincon pa hopi aña. Te na momento di su fayecimento e tabata e padrino di Dia di Rincon y despues pa entre otro e esfuerzonan ey y e dedicacionnan ey el a haña e caya ey tambe na su nomber cu e caya ey completo antes tabata Caya Rincon y despues a bira Caya Minguel Pourier. E ora ey Plaza Nolly Celestijn ta pariba di misa, ora caminda cu nos ta hisa e bandera, of e bandera ta hisa caba, eynan nan tin e bankinan, tin e, Caminda nan ta sinta. Si, tin e rincon tambe di, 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 di beton eynan nan pa saca potret, masha bunita mes awor aki pa saca potret, nan a dreche cu su cas di antes. Despues e. Desfile ta sigui riba Kaya Mingel Puriey i Plaza Commerce ta dilanti di bestuurskantoor bieu. E hendenan mas grandi ta bisa warda di polis tambe bieu pariba di pompi gasolin na Rincon riba e plenchi dilanti di famia Schermer. Ahí ta palu. Si, dilanti di kas di John Schermer ku nan a restaurá masha bunita mes awor aki tambe riba e stage ei einan ta Plaza Commerce. Pa, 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 no, no sa, pero pa, pa fo'i e scuchador. Correcto. E sa precies ora bo menciona pa nan sa di unda ta sali, di unda ta bay. Anto, um, mi ta corda un tempo cu ta tin un jazz festival aki nan ta tin un poco musico di Corsou, amigo cu mi a conoce. Nan mester a bay, nan ta kere bay pla, Parke Washington por e porta. Pa bay wak loke nos ta bisa cu ta tin aynan. E un nan ta konta mi kon nan a kore yega dilanti busto di Jul Abraham ei, pero nan sa kon pa sigui pasobra e kaminda hasi asina aki. Nan a topa un gai riba baiskla, nan a puntra mi kon nan ta hasi yega, amo di ku nan ku e djaki òf djai pero bai ke bògt. Awe bai amo ta buska moda di kita bai di bai un wanta un rato kua bògt. Ora pa explica nada di nan ku bai djaki ku bai djai ku bai ke bògt. Ora mi yega na pòmpi gasolina mi sigu bira. Awe nan sa sinta hari kos ei amo di mira ki ante amo ta buska mai bira su baisikl bai laga nos tambe no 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 wanta wanta no. Des ta p'esei ora ku nos ta papia ta bon pa nos a splika pa e nan sa pariba e misa anto bai. Pabou. Bai Pabou. Bai yega dilanti Yega di. dilanti di kas di John Schermer, e familia Exactamente, Schermer. si. Pariba di Pomp di Gasolin Rincon Si. i tegenover di bestuurskantoor bieu of hulpbestuurskantoor bieu Wari Polis bieu da Rincon. Biniendo bek riba e parti di bandera, mi ta Si. kòrda mi a menshoná Na principio cu despues a bin e dea tambe mester mester e mester bira un algo completo. E dia mester bira un dia completo y e mester tin su himno, e mester tin su bandera, e mester tin su escudo. Anto ora bo tin algo ancra, skirbi, caminda cu no tin duda bo ta presente, anto e ora ey cu tur hende bay eens cune, anto esey ta wor ancra den celebracion pa semper e ora ey pa dia di Rincon. I a kuminsá papia over di e bandera i a saka un komunikado kaminda tur hende por a bin ku idea, foral hendenan ku ta artista, arte, pinta algu, diseñá algu, meskos ku ta sosodé ku tur bandera, bandera di Boneiru tambe henter e proseso protokolar ku bo tin ku enkaminá i atrobe dor ku Broertje ta den gobièrnu e konosé e protokòl, e konosé tur e reglanan di bandera. Anto e rei el a hasi uso di esei i hendenan a kuminsá entregá nan petishon. Na final a sobra kuater, a sefta i a sobra kuater. Anto a traha un komishon pa e kuater banderanan ei, laga nos bisa kuater finalistanan, pa bai saka esun ku lo a bira bandera di Rincon. I mi a buska e nòmbernan di e komishon. Ta e nan yam'é tambe bandera regional. E tempu ei komishon di bandera tabata Wine Bouwman di CCB, sa ku Ubaldo konosé, ami no konosé. Di CCB e tempu ei tabata den komishon. Juffrouw Chemi, Chemi Cicilia, Frans Boy, juffrouw Chemi tabata dosente, juffrouw di skol. Frans Boy tabata hefe di departamento di kultura. Nos tabatin Nochi, Norwin Coffie, ku tabata traha na Departamento di Kultura i tambe e tabata pintor, artista. I tambe nos tin Winfred Dania, ke en pas deskanse, ku tambe tabata traha na Departamento di Kultura, tambe tabata artista, pintor. I nan sinku ei a sinta i a saka E bandera bunita ku nos tin di Rincon awor aki ku e triangulonan ariba, e shelu blou, e triangulonan kolo blanku, e blanku ta di pas, hermandat, e parti soshal, parti union den den bario i nos tin e R. Kòrá, e sanger rinkonero ku ta vibra den nos hendenan di Tera Kòrá tambe sanger ta kore, e sanger rinkonero ki ta kore segun mi rònt mundu. Anto si, anto e bandera ki laga nos pone den den mira e sita aki, te ki bandera di Rincon, e R anto e kachu, e kachu ta pa supla. Pa pa maku beken i tambe laga bisa si tin hende pèrdè den den mondi te hende tin hende ta ta pèrdè den mondi nan rònt di Rincon anto e ora ta supla kachi pa tur hende bini huntu maku beken anto e ora ei tuma akshon anto e si pa bai buska i i diferente maku beken tambe diferente informashon ta supla kachu pa hendenan yega anto e kachu ei tambe a bira e e. R i e kachu tambe a bira e eskudo. E eskudo, no, e eskudo di dia di Rincon. E R ei ta e eskudo. I nos tin e parti di nos naturalesa ku no por keda afó. Rincon ta rondoná pa un naturalesa asina bunita, serunan bèrdè. Nos tin dos pos, fontein, nos tin. Sigui bai den direkshon di Playa Grandi, ke manera ta masha masha bunita mes i bo ta mira e diferensia di Boneiru, Boneiru ta drumi asina aki, anto e parti medio di Boneiru bai sùit ta plat, enteramente un otro struktura, un otro naturalesa, for di e parti bai nort bai kue Rincon einan bo tin tur e serunan bèrdè bunita, anto. A base di e e deskripshonnan ei tambe nan a skohe e bandera aki. Ami ta haña un bandera sumamente bunita. Tur e kolónan ta representá den dje masha bunita mes. I bo ta mira awor aki kon nan ta dòrna tur e stèntnan den Rincon ku e kolónan di bandera di Rincon. Despues e ora ei Rincon a haña su dia. Tur hende bai di akuerdo, okey, nos a duna Broertje Janga rason, nos ta bai selebrá e dia. Anto mi ta kòrda. Te den luna di mart ainda tabata tin atrobe bai bin si no kon ki dia, anto e rei a tuma e desishon final, a bin ku e bandera, a bin ku e dia, A bin ku e eskudo, anto eri despues a bin Festival Kanto Krioyo, pasobra no por tin un dia di Rincon sin músika. Di mes nos tin eksposishon, kustumbernan di ántes, kumindanan tradishonal krioyo, pero e parti musikal ku a lanta den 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 Washington, Slagbaai, kaminda ku nan tabata traha den plantashi, nan tabata kanta kosecha den kunukunan simadan, anto nan tabata wapa bin Rincon. Kimente ta djei nan Henter e músika folklóriko krioyo move bin Rincon i a bin establesé den Rincon i di Rincon e músika krioyo sali bai mundu kompleto. Awor ke bo ta mira kon e músika krioyo ta dominá na Kòrsou, dominá na Aruba, dominá na Hulanda, segun mi ta hasta Merka e músiko krioyo a yega pasobra e ta e ta evolushoná, e ta den un un periodo di transishon kaminda ke ta sali di kunuku Bai bario, bai stad, bai paisnan grandi, meskos ku tur otro género di músika a hasi den Karibe. Reggae a hasi mesun kos, merengue, bachata, kalipso. Mi ke meni Ubaldo ta un músiko grandi, Ubaldo sa mihó ku mi kon tur kos a kuminsá. Anto awor aki ta e momento kaminda ku nos músika krioyo tambe ta evolushoná i ta dominá tur kaminda e nan ta gusta e músika. Anto A bin e ora ei ku Festival Kanto Kasion Krioyo i na dado momento Tutti Frutti a presentá un komposishon sumamente bunita di Veronica Mercera. Anto eidenan a kanta Rincon tin oro. Awor, dikon ta kanta Rincon tin oro? Hende lo puntra, dikon e piesa gana? Pasobra e piesa, e komposishon ta e parti mas importante di e husgamentu di e huradonan pa loke ta trata Festival Kanto Krioyo. Mi mes persona a sinta e aña aki. Sí, sí, sí. Sí, sí. E ora Veronica a sinta skibi, anto. Ke en pas descanse, señora Etchi Trinidad a canta Rikesa di Rincon. Anto, anto na, si. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Ah, bon dia, ta mi mes mi yama atrobe, mi bai radio. Sí, e, e kantiki a wòrdu akompañá pa Piedra di Boneiru, no, no Tutti Frutti, Piedra di Boneiru. Bon bon, pasa bon dia. Bon, esei ami no ta kòrda ku ta Piedra di Boneiru, pero Piedra di Boneiru, Ubaldo a militá den. Sí, Ubaldo militá. Ubaldo militá den Piedra di Boneiru. Sí, m'a keda un aña den Piedra di Boneiru, anto ora ku nos a graba un CD, e grupo Kibra, so el a renasé den Paliwiri. Sí, en todo caso. Danki p'e informashon, oyente. E Veronica Mercer a skibié, Defunto Edge Trinidad a kant'é. De e piesa a dal asina duru, anto e Fudeco a tum'é over i a transform'é i a hasié e himno di selebrashon di Dia di Rincon. I atrobe e komposishon, e letranan, Veronica Mercer ta Mas un baluarte. Tin discusion. Tin discusion. Su piesanan keda ski Cas di Bara, Cas di Bara bati cu lodo tambe un aña prome, si mi no ta ekiboca, cu Emma Santiago tambe a gana cune. Despues nos mes a lanta grupo Caña Bravo. Nos a bay cu Pie di Mula cu Manga. Veronica su su composicionnan ta ilustra henter e sistema di bida di antes. E ta bay masha profundo mes y ora bo tene piesanan bo ta siña masha hopi mes. Sí, stima e bieu. Sí, tambe. Anto el a bi tantísimo komposishon di Veronica. I el a skibi Rikesa di Rincon. Sí. Rincon tin oro, Rincon tin plata, Rincon tin plaka, Rincon tin petroleo. Dikon? Pasobra e konkistadornan tabata bin pa buska oro den Rincon, e spañolnan, pa buska plata. Pero Rincon tin oro en tin plata. Loke si Rincon tin ta abilidat, talento na monton. Anto bo ta bira e osa partié ku rònt mundu awor aki. Nos enemigo a pone ku nos mester e holoshi. Mi tin ku gradisí bo inmensamente pa a bin awe mainta pa nos a papia hopi di Rincon. I di dia di Rincon tin yen di kos ku lo mi ta kere kombersá ku bo, entre otro lo mi kere drenta den kara kòrá tambe un ratu ku bo, pero nos no tin tempu mas. Nos tin ki lag'é pa un otro okashon. Sí, mi ta, mi ta gradisí. Mi ta kere den un próksimo okashon otro un programa nos lo bai papia over di Kara Kòrá, i spesífikamente e parti di músika krioyo, e lift ku e ta den dje awor aki. Mi ta kere sumamente interesante. Oyente, Danki. esaki tabata Beko pa e siman i te otro siman ku Dios ke.